Atong alanau maksitaonon Kristus ti daging na rohasisongon ni magabe sejata nang dihamu ay namatsohot magdosa do halak na mangahap di daging na asama ng piga ari na dinguluron tulomo ni rohani debata may unang matuhisap-isap ni roha hajot ni roha hajol maun ay sayma at tong akka ari naung salpuy tinanilahon muna roha hasipilibiguon ay diulahon hamudo disi harorangon hay sabon pagbabuhon pagmanganon pagminumon dohot pangoloyon di aji-ajian naso uhumi na jaluk doi di roha nasida naso doho tibe hamu maglojong tu pusat ham magawani kay mangisahi nasida alusan nasida dosogot ibana na hobas manguhumi akan na mangulu nang akan na mate ay ubay na dipabawa bagi tanauli nang tuaka na mate anggia mangul na siray todina magugutu debata nang pehona uhum di daging na magugutu hajol mauna alay no ngajonok ujung ni saluhut na atong maroha mahamu cala manakas marohamu na tutangiang alay di jolo ni saluhut na masih haholongan si tutu mahamu ay dihukupi haholongan ni rohaido kurang dosa ikut marohamu na masih tamuyan unang magugut-ugut masih paturi-turian mahamu kanu magugutu asi-asina jinalona songot akka juara bagas na bugju di ragam-ragaman ni asini debata iadong na magjamita naing masongot akka padohan di debata iadong na maghubas naing masian hagogoon na dilihon ni debata asa disaluhu nai maksangot debata makite Yesus Kristus iba na mahasangapon go di saliling-liling nai amin ale akka haholongan unang majaluk di rohamu na hamu hoponi nago manguji hamu unang masongon na sabari di rohamu na maglas ni rohama hamu magugutu sarmuna diaka hapagsukon na tinaw ni Kristusi asa dohot hamu maglas ni roha jala maria tinagabe patar hasangapon nai martua dohamu moloho na isak hamu ala ni kuar ni Kristus ala songgok tu hamu to di hasangapon nasian debata unang maadosian hamu manaon na poksuk ala mabunuh manang manako manang magjahat ibana manang ala diatui na saulaon na alay molo adong na manaon na poksuk ala halak Kristen ibana unang mahasit ruhana alay dipaksa nga maripata majujung guari ay no nga jupang tikiniuhum madabu mamukas yan bagas ni debata alay molo jumolo tu hita dia maujung niaka naso mangoloi bagita nauli nasian debata jala molo sihol so matua jala molo sihol so malua paktigori tu dia matagamon halak na soda ulat jala sipak dosai tiba ini akan nama hapagsukon mangihuton ko hani debata di pasahat matutina tu panopa haposani makite-hite na mangulahon na denggan